Assalamualaikum guys, kembali lagi di channel kita tersayang, yaitu channel kita di Emping Uyuiken. Jadi hari ini kita mau makan mie instan guys, bersama dengan telur dua ya guys, sama kerupuk yang sebelahnya ini sudah dimakan tadi ya guys. Kalian tahu ini pasti apa kan? Ini tuh pangsit ya guys. Yaudah, tanpa kita berlama-lama, kita mau makan saja ya guys. Sebelum makan, langkah baiknya kita berbaca doa dulu. Baca doa mulai. Doa selesai guys. Ayo kita langsung santap saja guys. Kita cobain kerupuk dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung cobain mie aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mie instan ya guys, tapi udah gue pakein bumbu lagi, jadi pedas mantap. Guys, suapan bagaimana guys, makan. Ini telur tadi gue buat setengah matang guys. Cobain telurnya, maaf pakai tangan ya, karena makan emang aduh, sorry guys, batuk guys. Kita cobain pangsitnya. Duh. Sebut guys. Guys, sederhana gitu guys ya, tapi nikmat gitu ya, maklum lah anak kos gitu. Terbelah guys kerupuknya. Mantap guys.
mie itu sangat-sangat menggoda banget. Setengah matang tapi matang ya. Masak sendiri emang guys. Cobain cair guys. Loncat lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sekian video dari gua di channel kita di Emping Uyuy kan. Dari makan kita hari ini alhamdulillah gua sudah nyap. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Dadah, assalamualaikum.